Изеннер прайзына, піс Шоевтер сӧбірезі полчабыс. Ағбанда чуртапчабыс. Минің адым Анжелика. Минің адым Иван. Пістің позыбыстың киребіс пар. Мин офиста тоғынчам, маникюр паза педикюр итчем. Иван ідӧк офиста тоғынча. Ол бизнес-менеджер полча. Тимофей садикке чӧрче. Минің хоббилер пар. Мин поғо паза орнаменттер тікчем. Ипчілер тренингіне чӧрчем. Хакас тілін ӱгренчем. Минің хоббилер пар. Спортха хынчам, футбол паза улуғ теннис ойнапчам, фильмнер кӧрчем. Мин ойнирға хынчам. Мин ирімнең хада ӱгредіглік пособие тимнепчем. Пастағы пособие «Тӧреен тілнең танысчабыс» тіп адалча. Анда 40 карточка пар. Тӧрт тема: маллардаңар, аңнардаңар, идіс-хамыстаңар, чиҷең нимедеңер. Ікінҷі иткен ниме ойын, «Олған лотозы» тіп адалча. Анда сигіс карточка пар, 48 фишка. Тӧртінҷі пособие «Минің сӧбірем» тіп адалча. Анда хызыҷах паза оолағас сӧбіредеңер чоохтапчалар. Тӧртінҷі пособие «Ағас иб» тіп адалча. Анда пурунғы тадар ипчектеңер информация пар. Пизінҷі иткен ниме ойын, «Хазых» тіп адалча. Анда 25 хазых паза хайди ойнирға тіп пазылған пічік. Піс чорых чӧрерге хынчабыс. Пу чылда кӧлзер чӧргебіс, тағларда полғабыс. Искеннеңер ӱчӱн алғыс ползын. Минің адым Богдан. Киспеде тӧреем, Ағбанда чуртапчам. Ікінҷі школада ӱгренчем, тоғыс класста. Школада хынчаң предметтерім пар. Биология паза химия. Минің сӧбірем пар. Пабамның ады Аполлон Антонович, іҷемнің ады Наталья Николаевна. Пу минің пиҷем. Аның ады Анжелика. Хыс туңмам пар, аның ады Илона. Хоббилер пар. Компьютер ойнирға хынчам, хакас тілін ӱгренчем. Искеннеңер ӱчӱн алғыс ползын.